Kathi stopft min Patrick sein preißischen Spezi und am andern Tag beicht's des ihren Gschamsterer und auf des aufi haut er's weiter. Drum haut's nachher bei der Arbeit en dicken Hund eini, weil's ihren Kopf ganz woanderscht hat. Der Gerstl malt a Katz und der Sascha möcht eam beibringen, was er da dran noch verbessern kann. Und schließlich lauft die Katz selben mit ihren dreckerten Pfoten drüber. Und so passt's. An Mike sei Gschäft lauft gar net extra gut, samt dem, dass seine Leit voll dahinter hant. Und drum muss er einen davon ausschmeißen. Der Tuncay meldt sich freiwillig und macht sich selbstständig. Der Gregor kauft im Netz a Kripperl und passt net auf Größ auf. Wie's geliefert werd, sieht ma, dass die Mandeln lebensgroß hant und überall in siem Weg umeinander stehen. Schließlich stellen se's in der Wirtsstube auf. Die Emma tut sich schwer mit Flötenspielen und drum bringt ihr der Pfarrer s Klavierklimpern bei. Für en guten Zweck machen die Landweiber a Wettrennen gegen die Manner und gewinnen, weil's en Gerstl dabei haben. S Bärle und sei Alde halten sich für forste Blunzen und fangen s Fasten an. Aber er hält es net durch und schlindt heimlich en Kuchen obi. Und sie kimmt eam dahinter.